Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Хӕрзарӕзт цӕуы Цхинвалы Кады аллейӕ. Горӕты администрацийы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй фӕуыдзысты ноябры мӕйы. Цы ивындзинӕдтӕ дзы ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг кодта Гобозты Агуындӕ. Цхинвалы ӕрӕвнӕлдтой Кады аллейӕйы территорийы хӕрзарӕзтадмӕ, коммуналон службӕтӕ уал систой тротуарты плиткӕ ӕмӕ асфальты уӕллаг цъар. Куыстытӕ конд цӕуынц цырд темптӕй, сӕ зӕрды ис ӕппӕт хӕрзарӕзтадон куыстытӕ ноябры мӕйы райдианмӕ бакӕнын. Ам сараздзысты цъӕх зонӕ, ӕппӕт территорийыл ныссадздзысты цъӕхдарӕнтӕ ӕмӕ дидинтӕ. Горӕты администрацийы банысан кодтой, зӕгъгӕ, мемориалон комплекс ӕмӕ ам ӕвӕрд плитатӕ хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты. Уже проведена ливневая канализация. Заменим существующие бортовые камни на новые, конечно же. Там будут задействованы порядка, ну, бригада порядка 6-7 человек. Алы аз дӕр Уӕлахизы боны фӕмардуӕвӕг хӕстонты рухс ном ссарыны нысанӕн ам уагъд фӕцӕуынц цытджын мадзӕлттӕ. Кады аллейӕйы алыварс территорийы ног хӕрзарӕзтад хуыз хорз лӕвар суыдзӕн ветерантӕн, фӕсчъылдымы кусджытӕн, сӕ байзӕддӕгтӕн ӕмӕ ӕппӕт цӕрджытӕн. Гобозты Агуындӕ Коцты Рауль Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд хъом ӕрцӕуа уазӕгдон Ирыстон, уый арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Арӕзтадон куыстытӕ цы стадийыл сты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Уазӕгдон Ирыстоны куыстытӕ цӕуынц рӕвдз темпытӕй, аразджытӕ ахурынц систӕ, цар аразынц гипсокартонӕй, ӕвӕрынц керамикон плиткӕ, кӕнынц ӕндӕр мидӕггагон куыстытӕ. Завершается работа у нас по прокладке сетей противопожарного водопровода. Малярные работы у нас на стадии тоже завершения. Сейчас подготавливаем мы потолки и стены под покраску и поклейку обоев. Прокладку кабелей по электроосвещению все провели, сейчас их прозванивают и зашивают уже потолки. Кусджыты иу хай архайы лифты ифтонгад стымбыл кӕныныл уазӕгдон Ирыстон проектмӕ гӕсгӕ у егъау. Исты 44 номыры уыдоны хсӕн сӕрмагонд номыр сахъатджынтӕн. Ӕртыккӕгӕм уӕладзыгыл уыдзӕн президентон номыр ныридӕгӕн дзы фесты сӕрдӕн куыстытӕ. Арӕзтадон бригадӕ ныр та ӕвӕры плиткӕ къахбынӕтты. Дыккӕгӕм уӕладзыджы уыдзӕн конференцитӕ уадзӕн зал. Иу ныхасӕй уазӕгдон арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. По проекту здесь предусмотрено это у нас летняя терраса. Мы уже там уложили плитку, накрыли купол, остеклили. С новой недели приезжают мастера на установку. Также через неделю будет производиться поставка декоративных элементов фасада. Это у нас колонны, пилястры, карнизы. Затем мы начнем покраску фасада. Мидӕггагон куыстытӕн сӕ фылдӕр хай баконд ӕрцӕудзӕн ноябры мӕймӕ. Уый фӕстӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты уазӕгдонӕн алфамблатӕ рӕсугъд кӕнынмӕ ӕмӕ нывӕстмӕ гӕсгӕ эксплуатацимӕ ратдзысты азы кӕрон. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалмӕ ӕрцыд режиссер-мультипликатор Хъараты Алексей. Уый фӕуазӕг Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицеймӕ ӕмӕ скъоладзаутӕн радзырдта йӕ архайды фӕдыл. Бӕстондӕрӕй Цуциты Марианнӕйы ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг, режиссер-мультипликатор Хъараты Алексей. Уазӕгыл ӕмбӕлыдысты Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы. Хъараты Алексей ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдта мультфильм куыд ист ӕрцӕуы, уый фӕдыл. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцӕуынӕн та йын уыд бирӕ аххосӕгтӕ. Прежде всего, вот сейчас я работаю над фильмом, анимационным фильмом, ну, небольшой, порядка 10 минут анимация, да, она по мотивам стихотворения Костахи Тагорова «Привычка». Вот. То есть замысел сделать что-то, какую-то сказку осетинскую вот, под влиянием вот, осетинского нашего общества. Помимо этого, конечно, дело в том, что мой дед родился в Кадгароне, недалеко от самого Владикавказа, да, и хотелось бы, конечно, посетить те места и конкретно как-то другими глазами переосмыслить и увидеть это. Хъараты Алексей у Свердловскаг киноиндустрийы анимацион баиугӕнды рӕсугъддӕр дӕснытӕй сӕ иу. Уый зындгонд у ахӕм куыстыты фӕстиуӕгӕн, куыд «Добро пожаловать» ӕмӕ «Жильцы старого дома». Алексейы фыды фыд Хъараты Александр Дзӕуджыхъӕуы кӕд фӕцис Лорис Меликовы номыл училище ӕмӕ фылдӕр базоныны нысанӕн ацыд дард бӕстӕм. Уый фӕстиуӕгӕн Хъараты бинонтӕ ӕрцардысты дард скӕсӕны. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Аляскӕйы уӕвгӕйӕ, Уый кӕй ссис ирон алфавиты бындурыл, эскимостӕн азбукӕйы бындурвӕрӕг. Хуссар Ирыстонмӕ Хъараты Алексейы ӕрцыд сорганизаци кодта Галаты Борисы номыл ирон культурӕйы ӕхсӕнад. Наше общество очень старается, чтобы мы вот как-то в этом плане обогащались. И это знание, оно ведь нам как бы в подпорку идет. Мы начинаем гордиться, мы начинаем больше оглядываться на наши корни и стараться следовать им. Очень стараемся все время как бы соединить эти два уголка нашей большой страны, то есть Южную, Северную Осетию и Свердловскую область. Ирыстон хъуамӕ зоной зындгонд гоймӕгты ӕмӕ сӕ уа сӕрыстыр. Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Гениалон фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 160 азы сӕххӕсты цытӕн Цхинвалы райдыдта дунеон турнир шашкӕтӕй. Ерыстӕ сорганизаци кодтой фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет, уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъола ӕмӕ шашкӕты федераци. Сӕ цӕттӕдзинад цы фӕлварынц куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Цӕгат Кавказы регионты минӕвӕрттӕ. Уыдоны хсӕн сты Цӕгат Ирыстон-Алани, Кӕсӕг-Балхъар, Дагъыстан ӕмӕ Стъараполы крайы минӕвӕрттӕ. Я лично участвую на этих соревнованиях второй раз. Соревнования проходили очень хорошо, много сильных шашистов и мастеров участвовали на этом турнире. Мы с большим удовольствием на ваше приглашение на 160-летие со дня рождения Коста Ивановича Хетагурова тоже откликнулись и приехали. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы раныхас кодта шашкӕты федерацийы президент Лолоты Борис. Каждый осетин настолько является осетином, настолько знает, ценит и уважает великого Коста. Эти слова правильные. На сегодняшнем нашем турнире мы приветствуем всех участников. Ерысты хайадисджытӕн ма раарфӕ кодта Ирыстоны Фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Афтӕ зӕгъӕн ис, Къостайы кадӕн ӕртымбыл стут ардӕм, цӕмӕй йын не хсӕн ноджы стӕй Кавказы адӕмты хсӕн йӕ кад сиса ноджы бӕрзонддӕр. Къоста ӕрмӕст ирон адӕмы сӕрхъызой нӕ уыдис, фӕлӕ Кавказы адӕмы сӕрхъызой дӕр иууылдӕр. Турнирмӕ сӕрмагонд ӕрцыд Стъараполы крайы минӕвар Анатолий Альникин. Уый цӕры Пятигорскы Хетӕгкаты Къостайы уынгыл. Я, когда был во Владикавказе, а был несколько раз, на его памятнике прочитал очень интересные слова. «Я счастья не знал, но я готов свободу, которой я привык как счастьем дорожить, отдать за шаг один, который бы народу я смог когда-нибудь к свободе проложить». Сӕрмагондӕй ерыстӕм ӕмдзӕвгӕ ныффыста беслӕйнаг Озиты Сергей. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый у Хетӕгкаты Къостайы байзӕддаг. Нас манит величием Южный Кавказ. Спасибо народу Хуссар Ирыстона. Играть будем честно и в рамках закона. А теперь про Коста. Коста Иванович Хетагуров, я являюсь его прямым потомком. А моя мама Хетагурова, и у нас у дедушки карта фамильная, и вот там древо. Там идет ветвь, и мой дедушка, прадедушка сначала, там на три, на четыре ветви. То есть я его прямой потомок. Я не хвастаюсь, но... Уый фӕстӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сӕххӕст кодтой ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Уыдон бацӕттӕ кодта ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лиана. Скъоладзаутӕ бакастысты Хетӕгкаты Къостайы, Икъаты Валодя, Чехойты Оляйы ӕмӕ Гӕбулты Мелитоны ӕмдзӕвгӕтӕ. Хонгӕ кафт та сӕххӕст кодтой Асаты Николайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Уый фӕстӕ райдыдтой тохтӕ. Турнир цӕуы швейцариаг системӕмӕ гӕсгӕ. Республикӕ расидыны боны цытӕн спортивон галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыд уӕззау атлетикӕйы скъолайы чемпионат. Ерысты хайад райстой 14 азон кӕлцӕ уыцы спортсментӕ. Фыццаг рады скъолайы къухдариуӕгад бӕрӕг кодта сӕ хъомылгӕнинӕгты цӕттӕдзинад ӕмӕ цы фӕдыздӕхӕныл кусын хъӕуы, уый сбӕрӕг кӕнын. Ацы ерысты фӕрцы ӕвзонг штангисттӕ ахуыр кӕнынц фӕлтӕрддзинадыл ӕмӕ сын фӕахъаз уыдзӕн республикӕйы ерысты ӕнтыстджынӕй сӕхи равдисынӕн. Тынг хорзӕй сӕвӕнч, тынг бирӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сӕ атлетикӕмӕ стыр ныфс сомбон базонӕн ӕввахс рӕстӕджы уже дзӕбӕх результат кӕй фенын кӕндзысты. Афтид нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсемӕ стыр. стыр ныфсимӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.